បាទសូមគ្រប់នឹងជម្រាបសួរទៅដល់សិស្សានុសិស្សទាំងអស់គ្នាបាទដែលនិយមតាមតានបាទទស្សនានៅបាទការធ្វើអត្រាកំណែបាទគ្រប់មេរៀនក៏ដូចជាគ្រប់កម្រិតតែម្ដងទាំងថ្នាក់ទីបាទឲ្យជាចំគ្រប់លំហាត់តែម្ដងបាទនៅតាមសភើក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាបាទស្របតាមកម្មវិធីថ្មីហើយចំពោះការអខានដោយសារការមិនបានធ្វើការកែដោយសារតែខ្ញុំមានបញ្ហាទៅលើសុខភាពអញ្ចឹងហើយខ្ញុំក៏ធ្វើការសម្រាកដើម្បីពួកយើងមានបញ្ហាកំពុងកបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអធិស្ឋានផងចំពោះបងប្អូននៅនិយមតាមដានបាទអញ្ចឹងសម្រាប់បាទវីដេអូមួយនេះគឺជាវីដេអូទី3បាទក្នុងមេរៀនទី2បាទអញ្ចឹងគឺយើងបាទបានធ្វើការកែនៅលំហាត់ច្រើនបាទច្រើនណាស់រួចមកហើយហើយនេះគឺជាបាទលំហាត់បន្តបាទដែលជាវីដេអូទី3ក្នុងមេរៀនទី2បាទសម្រាប់ថ្នាក់ទី4បាទថ្នាក់ទី4ហើយមេរៀនទី2នេះគឺបាទតកតងជាមួយនឹងប្រភេទអញ្ចឹងប្រភេទខ្ញុំបានកែមកច្រើនចំណុចដល់ចំណុចទី5ហើយបាទឥឡូវហ្នឹងគឺយើងចូលដល់ចំណោតអញ្ចឹងយើងធ្វើការកែនៅវីដេអូមួយនេះគឺខ្ញុំធ្វើរៀងវែងបន្តិចដោយសារអីព្រោះអីខ្ញុំគិតថាខ្ញុំអត់សូវមានពេលទេខ្ញុំបញ្ហាសុខភាពផងអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការកែមួយវីដេអូហ្នឹងគឺឲ្យចប់បាទនៅចំណោតនៅអីទាំងអស់តែម្ដងបាទសម្រាប់មេរៀនទី2ហ្នឹងគឺយើងបញ្ចប់បាទជាវីដេអូចុងក្រោយអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការកែជូនបាទអញ្ចឹងយើងបានសិក្សាពីមុនមកយើងតកតមួយបូកដកបាទចម្បោប្រភាកបាទយើងបានរួចហើយឥឡូវហ្នឹងគឺខ្ញុំធ្វើការបាទនិយាយចំទៅកែនៅចំណោតតែម្ដងបាទយើងចំណោតសម្រាប់ថ្នាក់ទី4ណាបាទនេះចំណោតចឹងខ្ញុំជឿថាបងប្អូនក៏ដូចជាសាសានុសិស្សទាំងអស់បាទទន្ទឹងរងចាំបាទនៅការមេរៀនបន្តបាទអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការអាប់ឡូតរហូតតែរសារតែយើងបញ្ហាសុខភាពតិចតួចអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យអខានអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំធ្វើការកែបន្តទៀតបាទអញ្ចឹងឃើញខ្ញុំក៏សូមអរគុណបាទខ្ញុំសូមនិយាយតិចទៀតចុះខ្ញុំក៏សូមអរគុណដល់សាសានុសិស្សដែរដែលបានខមមិនក៏ដូចជាគ្រប់គ្រងរូបចម្បាទហើយខ្ញុំបាទក៏នឹងធ្វើការព្យាយាមនៅកែដូចជាធ្វើអត្រាកំណែបានច្រើនបានដើម្បីជួយដល់យុវជនយុវតីដែលចង់សិក្សាគណិតវិទ្យាបាទអញ្ចឹងទី2គឺយើងតកតងជាមួយនឹងចំណោតនេះឯងយើងឃើញថាចំណោតនេះគឺបាទងាយទេគឺបងប្អូនបងសិស្សានុសិស្សទាំងអស់ត្រូវតែធ្វើការអានគ្រប់ចំណោតទាំងអស់គឺយើងត្រូវតែធ្វើការអានចំណោតឲ្យបាន3ចប់បាទ3ចប់ដើម្បីឲ្យយើងយល់ពេលណាដែលយើងយល់ហើយយើងនឹងធ្វើការបាទដោះស្រាយចេញបាទយើងនឹងធ្វើការស្រាយវាបាទដោះស្រាយវាចេញតែបើយើងមិនទាន់យល់នៅបាទប្រធានបទទេគឺយើងមិនអាចបាទឆ្លើយនៅចំណោតដាក់រកចម្លើយឃើញទេអញ្ចឹងយើងព្យាយាមអានបាទចំណោតនឹង2ដងហើយពន្យល់ខ្លួនឯងដូចសាច់រឿងអញ្ចឹងបាទយើងធ្វើមិនឲ្យយល់បាទជឿងឿយថាបាទមិញរឹងពុះត្រសក់ស្រូវជា8ចំណែកស្មើស្មើគ្នាគាត់ឲ្យត្រសក់ស្រូវចំនួន3លើ8ទៅកូនទី1ហើយ4លើ8ទៅកូនទី2តើមិញរឹមនៅសល់ត្រសក់ស្រូវចំនួនប៉ុន្មានបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមពន្យល់បាទហើយសិស្សានុសិស្សទាំងអស់យើងធ្វើការវិភាគទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងមិញរឹមហ្នឹងគឺគាត់មានត្រសក់ស្រូវចំនួនបាទ1ហើយគាត់យកត្រសក់ស្រូវហ្នឹងពុះបាទយើងឧទាហរណ៍យើងមានសក់សូវមួយអញ្ចឹងណាហើយគាត់ធ្វើការជ្រៀកបាទជ្រៀកសក់ស្រូវហ្នឹងជា8ស្មើស្មើគ្នាហ្មងមានដល់ពុះវាឲ្យចេញជា8បាទ8ចំណិតណា
toàn đấy bầm bầy chùm nát chứ là pe ban bầm bầy chùm nát mà khi hái quạt cả ban ôi giờ sợ sâu nó cứ tàu côn bà ôi côn chồng nuốn bay lơ bầm bầy bà tàu ôi côn tìm mùi hơi nâng buôn lơ bầm bầy tàu ôi côn tìm pì rồi đấy chứng minh đây tha cọt ôi bay chùm nát toàn đấy chứng là tì hó nè chứng em thàn đi mua chùm nát pì chùm nát bay chùm nát buôn chùm nát pram chùm nát bầm mua chùm nát pơ chùm nát bầm bay chùm nát bà chứng còn mình vài chùm nát á chứng cọt ban ôi nè ôi bay lơ bầm bay minh đây tha cọt ôi đỏ tơ sọ sâu nó bay ấy bay chùm nát đây nong chùm nón bầm bay chùm nát nằng thế đấy nong chùm nón bay chùm nát nó cứ quạt đỏ bay lơ bầm bay toàn đấy bay lơ bầm bay chẳng mấy đã cắt vô bay lơ bầm bay chẳng hái quạt ban ôi từ côn tp mới tiết bà cứ chùm nón buôn lơ bầm bay mấy đây tha quạt đỏ buôn tiết nè buôn tiết nè buôn chùm nát tiết lơ bầm bay nằng thằng bà khôn ông bay đằng ở chẳng suy thả ta cọt sau từ sợ sâu bẩn màn ở phía bà sau sâu bẩn màn phía chẳng dương con thực dương cu lê phần nắng của dương đăng thao bia sau mua chùm nát đài chẳng đồng bay ở tu to từ tam ở buôn khnát bà trong tớ chẳng trong vua ca bà đi tìm đón bà dương vua tam lê đồng bây giờ việc trâu cho mùi ca thôi làm hát bởi dân cuông chẳng bị tranh ba đây tái dương trâu thịt phương tựa tam bởi lẽ cả nạn tha rụt biếp miền rụt biếp bà chẳng dương trâu thịt vô bà ní bay lơ bồng bậy chùm nách côn tim mùi nắng bà dương vô mó chẳng rụt biếp cháu dương cháu tha rụt biếp cháu dương hát dương đạn tha rốt rụt hia bà tang chùm nay trật sọ đại quạt ao côn quạt tiền bị nè chẳng dương khơi nhà than đi cứ bà côn tìm muối bà khơi nhé bay lượm bẫy bà dương đi hay côn tìm pí buồn lượm bẫy chẳng mình đi thác quạt vô à côn tìm muối bô côn tìm pí chẳng chăm tục roi prop hiện tiền ở bà đi chưa cần lưới nè dương ơi đại khơi phía bà thì bài nguyệt đối khi nhìn chân chân dương tục đỏ đài là dương thơ ca tu toàn lệch bàn họ thật khơi phía bài nữa khi nhìn bởi sao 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 thằng ở khơi phía bài nữa khó khăn cứ trao tay đồng đấu phía bài thông mệt đối khi nhìn bản ai bốc lên hàng lời bàn bà nâng có nông mê riêng miền tại nhóm con tài lùm lật bà chúng như cái than ấy cứ bay bà bay bộ ở bốn lơ bầm bay smile nắng bầm bắn lơ bay toàn đấy chẳng bắn lơ bay chẳng bây dương bộ bàn phục hiện năng hơi dương trâu tai bà ở rốt anh ấy cứ chia chùm luôn đài côn tiền phí đã quạt ban ôi côn tiền pì cứ nghe tháp bồng pel chùm nái lơ ôi bồng bầy nghe tháp quạt ôi côn tim mui côn tim pì nó cứ ọp bản năng rồi đấy smile năng bản năng smile năng bồng pel lơ bồng bầy chẳng quạt miên tự sọ bà chẳng rô chùm nái tự sọ để quạt nồi sọ chẳng trâu thịt phơ bà ở phục hiện mùi tiết cứ dương trừ hộp phục hiện đau mà quạt cứ quạt miên mà ăn cứ quạt miên bồng bầy lơ bồng bầy nghe tháp quạt miên bồng bầy chùm nái và nè con như bảy chấm này bảy chấm này những xu tháp ban lên mau phiền nè ni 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 bà nè con mình sợ sâu chi bổng bảy chấm này smart nè chẳng may nó có ai dạy ban bổng bảy lưu bổng bảy smart chai chi bổng bảy bà chẳng bảy lưu bảy smart mùi bảy chai bảy ban mùi chẳng may là mùi phai toàn đấy chẳng mùi phai tu chai chi bổng bảy chấm nát bà bảy chấm này hai tổ một tiết cọt vô bầm bảy bảy lươn bảy nắng đỏ ôi phần lươn bảy chẳng biết khơi và chẳng được sao thì dương thua việc của bạn thì đỏ bán được sao thì dương khơi mưa nè thì nên đấy
nghĩa phía bay nhiệt vùng bay được nghĩa ớt vùng bay được nghĩa chẳng đọt nơi bàn nè chẳng đọt nơi bàn chẳng những đặt máu cứ vùng bay sẽ đôi đài máu đại khá tờ sẽ mùi dòng máu hay là phía gió cứ những đọt máu vùng bay đọt mu vùng phấn và vùng bay đọt phấn nít vùng bay đọt phấn đọt thông đá sao mùi nhé mùi lên vùng bay chẳng ní cứ chìa bà dân trái lời thà bộ phía tăng chùm này trở sọ nó sọ cứ mùi lên vùng bay nè chẳng cứ mùi lên vậy chẳng sơ sàn sơn ở cái nghề chẳng khi ông còn tập trung một đoạn tiết cứ đầm bay vậy trong tối đầm bay ôi ở lấy những đọt sài bán rô cũng lưu việc bán cứ sơ sàn là sơ thường ở trâu tay cứ tìm mùi nó cứ trâu án án bật thiên nó là bạn bày đò máu bởi nhóm vô lấy những bạch an tế nhóm an tập đó nhóm ạ vô chứ bởi xa xa sao mình vô cứ chi dương an là bạn bằng bày đò chọn đang thật kế rồi chọn đang thật kế rồi kì chẳng dương thử an miên bà dương miên kì prap lê cái kì khá dương thử kịch thả nắng lê bỏi kì bà nắng thử côn ti bằng màn côn ti môi chẳng hỏi đi bọc côn ti pi chẳng hỏi những bộ chô khá màu hơi tổng một tiết dương bộ cho con này hơi dương đỏ chùm nguồn bao máu nó chùm nguồn đề miên máu bảy lần bảy máu chẳng như tu toàn máu khơ nhầy chẳng nè chẳng như khơ nhầy cả nhé chẳng như được biết chơi với dương chơi tam lên lụm đạp chẳng máu nè chẳng tìm mua dương thầu sẽ mất dương thầu rô bập hê hơi kê bàn nắng như sẽ máu chuộc máu khlia máu hay rô chùm này ta sợ sâu để còn đâu xó bà dương riêng thua lê chẳng máu tam kê chẳng máu bạn chẳng cứ đỏ và chẳng dân chú đó tìm bấy chùm nào đá kỳ tha bù xòn thơ rộng bóng tế ngay tìm muối bàn bì lửa đọp nâng ngay tìm bì bàn bày lửa đọp nâng ngay tìm bây bàn mùi lửa đọp tớ tèn bày ngay bù xòn thơ rộng bóng bàn bồn màn phía bà chân dương trâu kịch bà chân anh ý chị kì nè lê vậy nè họ lê ní kì ai kì với cái ôi lê mô vùng màn lê bà ní lê ní ai kì chân dương trâu an tha bù xòn thơ rộp bón tế ngay tì muối bàn phần năng mình ấy tha bù xòn có chạp ra ông thơ có thở ca thơ rộp bón tế nè chẳng biết có thơ được bóng tết có thở ca trong này tế là mấy thơ chẳng tết có mùi tết có mùi chẳng có thở ca thơ được bóng một chùm thì họ một chùm chẳng hãy có thơ ngay tìm mũi bàn pi lượt đọc và mình đây thà có thơ ca thơ và hai chị mùi rồi ở đọc cứ bình mình đây ta bình mà là bóng nó cứ đọc bà đọc hệ rồi á chẳng bà con thơ bà ngay tim mũi từ bàn pi lơ đọc mình thì bàn ở bàn pi vậy chẳng nè chẳng bà dương thơ nghe gió nhưng cu được được nhà tim mũi đá nhưng cu tim mũi pi bay buôn tram mũi phân bay buôn đọc bà chẳng ở tiếng hoa là bọn tia cốt nè bà quay phần nó nghe nè bà quay phần nó nghe nè bà quay phần nó chẳng có thở thơ bà ngay tìm mùi cứ bán pí ấy. Bà quay sợ rộp nó cứ bán là pí chẳng ngay tìm pí nè ngay tìm pí ngay tìm pí này cứ có thơ bán bay lượt đọc chẳng nên có thơ bán bay tiệt nè ngay tìm bay có thơ bán thở mùi tê bà chẳng xua thả tớ bà pu ta bù son nó có thơ rộp bong tè nó cứ ban buồn màn phía rồi nè buồn màn phía trong đăng chẳng á chẳng có trong đăng của bài này thơ ban buồn màn nè thầm niệm thầm thầm bị bay thay thơ ban bài màn chẳng sưu lệ cứ chia làm bốn dừng bà
bột và chôl khá nha máu. Giờ thằng ngày tì mùi bột cho mùi thằng ngày tì pi bột cho mùi thằng ngày tì bầy máu. Dương bột gót chì khơi. Khơi thằng ngày tiền ớt đã gót bàn phơ ấy. Bầy thằng ngày năng ấy. Toàn ấy. Chẳng những phơ máu rô bộ phía tăng chùm này. Rồi bọn đã gót bàn phơ tiền bầy thằng ngày. Bà. Chẳng kê bán cứ pi lơ đọp ní thằng ngày tì mùi. Hay thằng ngày tì pi ní thằng ngày tì mùi. Thì tháng ngày thì bì, hay nít tháng ngày thì bầy chẳng bột dột nè máu. Hãy tư bột dột nè dân khơi nhà đi lịch đọp nè nè. Nên có lịch đọp nè đọp chẳng phục hiệp bầy đọp được nè bột dột nè bàn. Chẳng mà cái nào bột dột nè bán chẳng cứ bì bột bầy bồi mùi. Chẳng cứ bì bột bầy pram pram bột muối bột mùi. À, chẳng cứ bột mùi lịch đọp. Nhé. Chẳng có thuốc bàn bầy tháng ngày vậy. Bầy tháng ngày nó cứ bàn bằng đằng. Nè phải nhé. Chẳng dân hộp có mùi. Nhưng cua mùi, pi, bay, buôn, pram, bù mùi. Và bây tháng ngày có thu ăn bù mùi men. Chẳng bù mùi lời đọp men đã đọp tầng ổn năng. Chẳng chơi thà có nông rồi dạp về bây tháng ngày. Cứ qua thơ được bón bán bù mùi lớ, bù mùi lời đọp. Và chẳng đi cứ chơi chùm lời. Hơi thì dân chủ là tí buồn mà ngó bà mọi khác tới tí buồn đi cứ bà nề ri miên cầm nạp bà miên cầm nạp á miên cỏ nạp tâm bất thôi dân score cả nạp đó bà ôn bộ tổng ốc qua thì score lại cả nạp mà tên để miên phổ bảy của mình bà nát chẳng nhóm cu cả nạp muối bà đi quay phần này bà nhóm cu vật sao thế chẳng cứ cái nạp một tên nó cứ miên phổ vải sổ rộp cứ bà phổng bày mệt bà phổng bày mệt á chẳng hơi quạt nó cứ bàn ở niên nó cứ cắt mùi lơ phổng bày mệt bà do tàu thơ cần xài đài bà chẳng cắt cắt mà chẳng lật bà chẳng cứ vì mà nồng muối lơm bầy bà muối lơm bầy hơi nồng pram lơ bồng bầy mát dốt từ phơ chia cầm rào tọc chẳng dừng cà tơ thì ho cho phần này cho vì mà nó vừa pram lơm bầy cho này pram lơm bầy bà chẳng một phần này tiết cứ vô cực phớ cầm rà tộc và trong dương an là toán á ta niên nâu so cầm nát sông bốt bình mềm mệt chẳng sư lấy chẳng cứ dương bột vô chỗ kìa mà chẳng trong đăng thang bột trong hồn đi ạ dương trong hồn đi ạ và trong đăng của mẹn so mẹn mệt đi ạ chẳng dương bột màu cứ dương bột ập ní bột dùng ở đi mình lại thay à dương vô tờ phơ ở cần sài đây mùi lườm bấy vô à phơ ở cần sài tóc pram lườm bấy máu bạn chẳng những phơ máu cứ ở dương trâu rô dương dương xì ăn máu dương rô cầm nát trong này sùng pot sùng rạp phơ cần sài đây nâng phơ cầm rạp tóc chẳng làm bấy phơ ba nó cứ kỳ vô à nếu dương cần sài đây và nếu thua cầm rà tóc với bộ vô chỗ này màu và bộ vô chỗ này mất cứ bùm mùi lơ bùm bầy vậy và mùi bột pram bùm mùi bùm bầy là bà dân khơi nhé phần nắng vì dân khơi bùm bầy là quạt pra ớ chẳng cứ quạt quạt trâu cần sai cái cần nạp được xóa chẳng cần nạp được xóa đi vật thiên kê mà còn miên sở rộng mà cứ miên tập phẩm bất lâm bấy bà cứ miên bất lâm bấy dân sẽ lên bất lý thấu ạ bà xong tốt nâng bất lâm bấy mệt bà chẳng cứ thấu sẽ lên bất lâm bấy mệt máu dương dùng bất lâm bấy mệt nó phụ bấy sở rộng mẹ nó phụ bấy là còn miên á nè đi là còn miên á cứ còn miên phụ bấy phần nắng á chúng đo anh ấy máu đo à và vậy để quạt thở máu cứ vào mũi lưng bảy máu chứ nó biết đo máu cứ bảo dương khinh bảy được kia chứ tu toa thầm đàm không bổn bờ đo vào mũi tránh so mũi và tránh mũi lưng bảy
chứ những chơi tha pro vai cò cầm nát sầm phốt nấu xoá cứ mũi lơ bầm bầy bà nó chỉ chậm lại bà sưu đấy bà còn được bây giờ vẫn đang trong chữ co thì đây chữ mồm nhưng bây giờ chào liệt bà chẳng lâu nhầm xôm bây giờ liên tích để sai về miền bắc hàng bồng co nhá chỉ sai chẳng lâu nhầm xôm lục tránh cũng ở về để chỉ rồi nhảy về bà chẳng mà sân chỉ mình vô lại ná ai cùng mình nó còn cao ban bà nhôm được trong khơi nhôm đừng chào prom bà hay phơi cát bình dồn mình thay em bê nhóm phơ video cao thì nhỏ bán sẽ to phim phim này chẳng bê nhóm phơ cao nhóm nực hơi nha cho nội nha mua để còn mình dốt nhóm bình dồn mình thay em chẳng tam đang video nhóm lâu tốt còn chỉ ở ai đấng này vậy nè để mình vô lấy riêng của mình đó nè bà nâng này lâu dân chô lo thì pram mỏng và thì pram đi chẳng thì pram như khơi nha tha bà thì đa miên nôm chấm nuôn bà chẳng quạt miền nôm sập chấm nuôn pram lơ bẩm pờ ai bồ nén miền nôm sập cứ pí lơ bẩm pờ chẳng thịt đa hay đằng bồ nén cứ miền phần đằng ta thịt đa ban nôm tràn chiêng bồ nén chấm nuôn phần màn bà chẳng lý bỏ thịt đa lý bỏ bồ nén chẳng trong đằng tháp ta thịt đa ban lơ bồ nén phần màn dương phơ phần màn thì màu chẳng dương thầu xì tam lục đạp máu cứ dương rộp chùm này nôm đại thì đa bàn tràn chuyện phổ niên chẳng cứ dương phơ phần màn thì đỏ màu bà bụi ấy vị thả tràn chiến mình thả thì đá bàn tràn chiến ngay chùm này tràn chiến ngay chẳng cứ vô bỏ thì đa nắng niệm đi bỏ thì đá ná nôm bỏ thì đá nắng đỏ chùm này bộ phổ niên chanh máu bà chẳng mình đây thả pram lơm pel đỏ pi lơm pel với sma nấn và ní những thứ mà anh thì máu cứ bay lơm pel và như khởi nhé bay lơm pel và chấn miền tây thá thì đá ban nôm miền nôm trào trên phố nén cứ chùm luôn bay lơ vòng pel và chùm trào chẳng máu và đi nè bạn bay lên phần toàn đấy phụ mũi bà phụ mũi sưu đai kê cắt nôm chia phụ mũi chấm nấy smart smart kia bà ô cắt nôm kia phụ mũi chấm nấy smart kia mới đây tha phụ mũi lơ ói phụ mũi nè phụ mũi chấm nấy smart smart kia chẳng á nên là phụ mũi lơ phụ mũi vậy bà kê ói nôm từ xong o pi lơ phụ mũi bà pi lơ phụ mũi chấm nấy ôi từ son o chấm nuôn mũi lớp mũi chấm nách bà nâng ôi từ nà yết cứ o chấm nuôn pi lớp mũi bà ta kê nó son nôm phần màn phía tiệt chuyện khơi như thế này bà nôm phần màn phía tiệt bà tam bất anh ấy ro chấm nuôn nôm đài ở son nâng ra yết bà chẳng dương khơi nhảy bà ní bầm rạp cái ôi mùi bà bầm rạp cái ôi mùi tiết bà bầm rạp cái ôi chung bay nẹ bà chẳng dương rô nung bà đè xóm nâng bước đè ở cái quạt cắt bà đè ôi kê nâng cứ dương hồ nung đè quạt ôi kê từng ô móc đồng bây ôi kê từng ô dương dương nung ôi mà nẹ đi bà ní ta xóm chó bà nung bỏ xóm nung bỏ son bà nung bỏ nà rong dương nà nà yết bà nà yết cứ bay nè nó cứ bôp bôp cho cái màu bà cứ bôp cho cái màu nè nung từng bay nè bôp cho cái màu chẳng bôp cho cái màu dương khởi phe bay nhiều đôi khi từng ót thuốc màu bột bà này chẳng pì bột mùi bột phí khởi pram chẳng còn ôi kia từng ót pram lơ của mũi vậy chẳng chẳng đang thắc cọt soi của mèn chẳng soi của mèn dương nít bọc cọt sờ độc mèn cứ vùng mũi chừng này vùng mũi chừng này smart smart cái đi vùng cắt chia chừng một nấm chia vùng mũi chừng này chắc mấy đây vùng mũi lâu vùng mũi vậy chắc cái nào vùng mũi lâu vùng mũi những sẹo vùng mũi lâu vùng mũi máu hãy đo chừng mũi nôm này cọt ao kê tớ bà nít cọt ao kê chắc so lấy so mũi lâu vùng mũi bà chắc xua
chưa ta sẵn sàng sẵn sàng ai tham toàn của những bạn bây giờ là tìm mùi hao vậy bà chẳng những mơ mùi thiết bà bơ là một khát bê nhưng mà xua có và con ông thong mùi miên khli chùm nguồn phùm buồn crop xóm chạp do khli bay crop hơi sốc kha chạp do khli chùm nguồn bì crop chẳng mê này thà con ông thong mà thong dương miên khli phùm buồn bà dương miên buồn á chẳng miên ở xóm bà dương miên mà nét mà chạp chạp hơi vô ọc bay khỏa bà rầy nè họ sốc kha vô ọc bì khỏa tiệt chẳng bay hay bì khỏa tiệt tờ xong sốc khá chạp dọc khí bàn phụn màn phía ta khí nó xo tàu xo nâu xo miên phụn màn phía chẳng xe ruột tê chẳng mê này thá ở rốt chùm này khí để xong sốc khá chạp bàn cứ xe ruột cứ dương thông mắt dương dọc à khí để xong chạp bàn cứ mê này thá bấy lơ buồn bà nắng bỏ bỏ cái bỏ xong nắng còn xong chạp á hay đọc bê bỏ sốc khá có dục pi lơm buồn bà pi lơm buồn chẳng may tháp pi nè nằng dương bột chỗ kia màu bà dương bột chỗ kia màu chẳng dương bột chỗ kia màu chẳng bọt sò mà bọt sọc há bột chỗ kia màu chẳng may tháp vì sao nắng bà nè bột chỗ kia màu cứ vì sao nắng pram lơm buồn này chẳng may tháp nè từng pi nắng cứ chập vô kli bàn pram lơm buồn phê bà chẳng còn vô o hai pi nè nằng cứ vô o pram lơm buồn này hai chùm này khi để nấu xo miền này tha dương dốt ở miền phùng buồn có nên chẳng miền buồn làm buồn bà viêm buồn đó buồn có chẳng miền buồn làm buồn chẳng miền này tha dương dốt phùng buồn khi tầng ó khi tầng buồn làm buồn nắng dốt đỏ khi được kê chạp mó so mà dọc hai chạp mó ní còn chạp pi nè nắng chạp ó phần nắng chẳng đỏ cho mó chẳng so khi cứ buồn lơ phùng buồn chẳng như trả lời tha được trên này chẳng này khi là nó xóa cứ buôn lơm buồn bà chẳng đi cứ chì bà ở ra cổng này mùi tiết theo hiện cực tha chì ra cổng này mùi đọt lo đấy xung rạp xa xa nửa xa trong riêng cần đặt vị trí anh chẳng chung xung mà chia sai phong bụi nhóm dạy sâu lưu để sang cho mọi hình dạy khoang ấy khoai bánh hàm cũng có bà chẳng chung xung mà chia sai phong hơi vì chọn tới lệp nam ở lôi trao chẳng hơi có chi gì mình sâu chi mình tranh thầm lên trao hay còn sâu không thôi bị đổ trao này rồi nhưng mình phải nhà chẳng tới vì ở ai chui đó sao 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 bàn lươn tê nhưng chi gì em chui bàn tình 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 chứ nè bà chẳng lỡ chung xuống một cuốn chung phua ở sao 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 đại bàn là tạm đan bà nơi ca bằng riêng bà cần đặt vị chia thân nạn ti buồn bà tiếng ọc nìa chân cũng phải chui chọc bật tông bà subscribe bà subscribe hơi nâng chui chọc bật tông like hơi nâng chui share đó một mật phẹ bà ôn bà chạy một lời tiếng ọc nìa bà rủ ấy ca chùm này đăng mình nghe nè bằng hai tê bà chân bật dân dịp ban bằng hai nha hơi dân chui chạy một lời to to nìa bà mình đủ thô cao miên chân bị không chất rồi bà ở xa xa là xa thằng ngọt nghe có trên màu bị chất là bỏ ở bục mai bóng phôn có đồ chì bao dương miên mà đai dương chì mà đai dương chì bục kế dương ai bằng riêng đo côn bàn bà dương miên cầm này miên anh chẳng tới dương anh bằng riêng đo côn bàn chẳng dương chìa bụng đáy của dương ai riêng bàn này chẳng dương chật chìa cả thai dương miên mùi thô nhập vô ở bóng phôn dương côn dương phẳng này bà chẳng bà nhìn xuống một côn nhìn xuống chẳng dụ lý với nơi chút nha bà nơi ạ tập bò ớt xong tố ở video cổ rõ tiết bà cổ đồ chì khi tôi ca bằng hàng chút nó cũng được thông mây xem tiết bà khi nhóm lần tôi ca upload rõ hốt bà xuống một côn.